teman-teman, sekarang kita akan membuat bunga bougainville dari kain flanel. Bahan yang dibutuhkan 3 biji ukuran 5 × 3,5 untuk bunga, 6 × 3,5 untuk daun, floral tape, benang, gunting, kawat, lem, benang sari. Sekarang kita akan mulai membuat. Kita ambil kawat, kemudian ambil benang sari, kita gunting di satunya, kita pasang sini, kita ikat dengan benang. Kemudian kita beli floral tape. Kemudian kita ambil flanel, kita bentuk, kita tutupnya di daun. Tiga biji. Kemudian kita ambil daun, kita ambil yang hijau, dibuat daun. Dua biji. Setelah itu kita pasang, ikat dengan benang. Ikat lagi, kita ikat lagi. Ini kemudian ambil tape latex, ini kita ambil lem, kasih ini, kita tekuk, kita buka, ini satu sama cara. Diamkan sebentar. Biar agak kering, kita buka. Ya, ini jadi ujian. Kita ambil lem, kita pasang. Rangkai di satu, ini teman-teman hasilnya. Terima kasih.